Dear crush, nung blaikna special ani thani. Saimano, abo bai ni kuno mongsangya. Haipano, nung special na tong na. Bese kokrok jo mogai tong, non sana bagi. Haipano, nung la ano jora na riya sanani. Bese sai tu goi nai, nung mai kok sanani. Haipano se, nung le kok na sana na ya. Dear crush, ang ni mang pili rong nai mang. Hai kino kamai thangu. Nai di salcha, ano nai tu ni mang la. Ni mung ani thani, sangsani jo ton selek khana tok jang mani mung. Je jagao ni mung no go. Apuro ni mokhang no go. Aro nung ma haima tong. Ni serek kok samani khorang. Abo ani jo ton selek hamjak mani khorang. Dear crush, nung jebra ni mungun nawoi ano ringo. Apra ni bukha keli thangu. Wan suma phayu asa khna toke ke bring ya khuna ano. Ni hamjangmani tai chajangmani rok bai. Ani hamjangmani tai chajangmani rok no. Mili ri nayo a. Ni suggest khaimani movie rok no bare bar man nayo. Tai ni suggest khaimani rosap mu rok no bo. Bare bar ma khnao. Wan suma phayu nung bara tongo khanai. Dear crush, nung ani hamjangma angna nangya. Crush no ngi tongdi. Ang saimeya je kaisa hamjangmani phang. Besu jara tei karak eng. Haipano nung ani phang. Nung ani tongtho. Saimano ano sana bagai. Mungsa ko koi ni thani. Haipano na singnya ketang tongoi tong. Nung mai ang blai nyo haksa. Haipano sang imango to ganawan tong le. Dear crush, nung blai kena special ani thani. Saimano abo ba ni kun mungsang ya. Haipano nung special na tong nai.